yang menulis Kutubus Sittah. Senang saja menghafaz 2 sahih, 4 sunan. 2 sahih, 4 sunan. 2 sahih, Sahih Bukhari, Sahih Muslim. 4 sunan, mudah cara menghafaznya, awal Abu, ujung Ibnu. Abu Daud, Ibnu Majah. Antara Abu Daud dan Ibnu Majah, Nasai dan Tirmidzi. Sebab nampaknya simpel saja. Tapi kita mesti ajarkan pada penuntut-penuntut, pelajar-pelajar, mahasiswa-mahasiswi kita bagaimana cara menghafaznya. 2 sahih, 4 sunan. Sahih Bukhari, Sahih Muslim. 4 sunan, yang awal Abu, yang akhir Ibnu. Abu Daud, Ibnu Majah, Sunan Nasai, Sunan Tirmidzi. Kenapa mereka menulis ini semua? Bermimpilah Imam Al-Bukhari pada suatu malam. Dalam mimpi itu nampak dia sedang memukulkan kipas kepada lalat. Nampaknya lalat dia pukulkan. Dia pukul lalat dengan kipas, lalu dia tanya kepada gurunya, "Wahai Tuan Guru, ya, aku bermimpi. Apa yang kau lihat dalam mimpimu?" "Aku melihat aku sedang memandang, aku menghalau lalat." Kata guru dia, "Engkau sedang membersihkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada hadis-hadis palsu." Dari mana kita tahu hadis ini palsu? Maka yang mengasaskan pertama kali syarat rukun hadis sahih disusun oleh Imam Al-Bukhari. Tapi Imam Bukhari tak ada berkata, ini syarat hadis sahih, tak ada. Ulama-ulama yang menyusun belakangan. Ittisalus sanad. Apa itu hadis sahih? Mattasala sanaduhu biriwayatil adlid dhabit anil adlid dhabit ila muntahahu wa salima minas syuzuz wal ilal. Hadis sahih adalah syarat pertama, ittisalus sanad. Sanadnya mesti bersambung. Yang kedua adalah rawi. Rawinya mesti adil. Yang ketiga, dhabtur rawi. Rawinya mesti punya ingatan yang kuat. Yang keempat, salamatun minas syuzuz. Tak boleh ada syaz. Apa itu syaz? Mukhalafatus thiqah liman huwa awsaq minhu. Ada rawi yang thiqah, tapi ada rawi yang lebih thiqah. Tak boleh mukhalafah. Kalau dia mukhalafah, maka dia syaz. Yang keenam, yang kelima, minal illah. Tak boleh ada illat. Sababun khafiyun yaqdah fi sihhatil hadis. Ada sebab kecil saja, begitulah telitinya mereka. Hari ini bila penuntut menulis makalah, lalu kemudian dia presentasikan di depan kawan-kawan dia di kelas. Hari ini saya sedang menjelaskan tentang Sayyidina. Sayyidina itu boleh diucapkan karena Nabi sendiri mengatakan, hadza sayyiduna a'taqa sayyidana. Ini datang Sayyidina Abu Bakar yang membebaskan daripada budak hamba sahaya Sayyidina Bilal. Kalau boleh menggunakan Sayyidina kepada Abu Bakar, boleh menggunakan Sayyidina kepada Bilal, mengapa tak boleh menggunakan Sayyidina kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nabi sendiri mengatakan, innal Hasan wal Husain sayyida syababi ahlil jannah. Sesungguhnya Hasan dan Husain 2 pemimpin pemuda penghuni surga. Kalau cucunya dipanggil Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Husain, mengapa tak boleh memanggil datuknya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Argumen-argumen, dalil-dalil, hujah-hujah itu ditulis oleh penuntut mahasiswa dalam sebuah makalah. Dia presentasikan, didengar oleh yang lain. Lalu kemudian bertanya mereka, dari mana kamu dapat ini? Saya dapat ini dari buku. Buku siapa? Bukunya bertajuk 37 Masalah Populer. Siapa menulisnya? Abdul Somad. Pernah kamu berjumpa dengan dia? Tidak. Diterima. Zaman sekarang kalau ada orang menulis dari buku, dia ambil dari buku, dia tak pernah berjumpa dengan yang menulis buku, maka makalah dia diterima. Tesis master dia diterima. Risalah doktorah dia, PhD, Doctor of Philosophy diterima. Tapi dulu Imam Bukhari mensyaratkan al-liqa. Mesti berjumpa antara satu rawi dengan satu rawi. Satu periwayat dengan satu periwayat. Begitulah ketatnya syarat yang ditetapkan oleh Imam Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Mughirah bin Bardisbah Al-Bukhari. Begitulah beza kenapa Bukhari lebih tinggi daripada Muslim. Imam Muslim tidak mensyaratkan mesti ada liqa. Cukup dengan muasarah saja. Hidup sezaman cukup. Sezaman dia walaupun tak berjumpa sahih. Tapi Imam Bukhari tak begitu. Mesti ada subutul liqa wal muasarah. Dari mana kamu dapat hadis ini? Dari Imam Bukhari. Imam Bukhari dapat dari siapa? Dari Abdullah bin Maslamah. Berjumpa Imam Bukhari dengan Abdullah bin Maslamah. Berjumpa.
Abdullah bin Maslamah dapat dari siapa? Dari Malik bin Anas. Berjumpa Malik bin Anas dengan Abdullah bin Maslamah. Ya, murid dia, belajar dengan dia. Imam Malik bin Anas dapat dari siapa? Dari Abu Zinad. Abu Zinad dapat dari siapa? Dari Al-A'raj. A'raj dapat dari siapa? Dari Abu Hurairah. Abu Hurairah dapat dari siapa? Dari Nabi Muhammad. Berjumpa Abu Hurairah dengan Nabi. Ya, dia Islam tahun ke-7. 3 tahun dia bersahabat dengan Nabi. Makan dengan Nabi. Ikut dengan Nabi. Man bassata rida'ahu. Siapa yang membentangkan sorbannya sampai aku menyampaikan hadisku ini, fala yansa ma sami'a minni abada. Maka dia tidak akan lupa apa yang dia dengar dariku selamanya. Maka sahabat yang pertama membentangkan sorbannya adalah Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an. Duduk Nabi menyampaikan hadis-hadisnya. Selepas Nabi menyampaikan hadis, lalu datang Abu Hurairah menggulung sorban itu. Maka apa kata Abu Hurairah? Sejak saat itu aku tak pernah lupa apa yang aku dengar dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semuanya berjumpa, mendengarkan, mengambil hadis. Maka pertemuan antara satu rawi dengan rawi, subutul liqa wal mu'asarah, barulah hadis itu disebut dengan hadis sahih. Oleh sebab itu syarat ini adalah ilmu yang paling tua. Sampai hari ini tidak ada keilmuan yang paling otentik, yang paling original, yang paling kuat argumennya kecuali ilmu hadis. Mengapa begitu? Sebab saya jawabatan hadis. Yang lain berkata mungkin ilmu usul fiqh. Yang lain mengatakan mungkin ilmu tafsir. Tapi begitulah para ulama dulu membuat ketat. Maka apa kata Abdullah ibn Mubarak? Al-isnad minad din. Sanad itu adalah bagian daripada agama. Kalau al-isnad, la qala man sya'a ma sya'a. Kalaulah bukan karena sanad, maka orang akan berkata sesuka hatinya. Dari mana kamu dapat hadis ini? Ada kamu mendengarnya dari guru kamu? Siapa yang membacakan hadis ini ke telinga kamu? Saya dapat hadis ini. Siapa? Haddatsani Google and YouTube. Oleh sebab itu maka mendengarkan ulama membacakan hadis. Bahkan mereka memilihkan kata yang begitu halus. Satu mengatakan haddatsana, satu mengatakan akhbarana. Makanya kalau ada orang yang boleh, pandai, mahir berbahasa Arab, dia terjemahkan kitab hadis, tapi dia tak mengerti istilah-istilah dalam ilmu hadis, maka dia mungkin terkeliru dan tersalah. Bahasa Arab dia mantap, dia terjemahkan. Haddatsana, telah menceritakan kepada kami. Karena dia ambil kamus, dia tengok haddatsa yuhaddisu, menceritakan. Akhbarana, telah mengkabarkan kepada kami, telah memberitakan kepada kami. Karena dia tengok kamus, akhbara yukhbiru ikhbaran, akhbarana, telah mengkabarkan kepada kami. Padahal apa kata Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i? Idza qara'a 'alaika faqul haddatsana wa idza qara'ta 'alaihi faqul akhbarana. Idza qara'a 'alaika faqul haddatsana. Kalau gurumu membacakan hadis kepadamu, maka kamu meriwayatkannya haddatsana. Wa idza qara'ta 'alaihi, kalau kamu yang membacakan hadis, gurumu mengangguk mengiyakan, maka kamu meriwayatkannya akhbarana. Sekarang saya bacakan satu hadis. Anis sahabi al-jalil, dari sahabat Nabi yang mulia, Abdullah bin Amr bin As. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ar-rahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Saya membacakan, penuntut mendengar, maka manakala meriwayatkannya, maka katakanlah haddatsana Abdus Samad. Tapi bila penuntut membaca, Abdus Samad mendengar, penuntut membacakan kitab, anis sahabi al-jalil Abdullah bin Amr bin As anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ar-rahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Gurunya diam mendengar, maka saat itu murid penuntut meriwayatkan hadis dengan berkata akhbarana Abdus Samad. Sampai pada memilih kata haddatsana dan akhbarana pun ada rahasia-rahasia di balik itu. Itulah mengapa ilmu itu disebut dengan ilmu mustalahul hadis. Dia disebut juga dengan ulumul hadis. Kenapa disebut ulum? Kenapa tidak ilmul hadis? Karena di dalamnya ada ilmu jarah wa ta'dil, ilmu rijal, ilmu sanad, ilmu takhrij, ilmu mukhtaliful hadis, ilmu muskilul hadis, ilmu athar. Di dalamnya pula ada yang terkait dengan ilmu nasikh wal mansuh. Karena banyak ilmu-ilmu di dalamnya, maka disebut dia dengan ulumul hadis. Dia disebut juga dengan ilmu mustalah.
Kenapa mustalah? Karena di dalamnya bukan lughatan, tapi yang dipakai adalah istilahan. Hasan, baik. Tapi hasan dalam ilmu hadis bukan baik. Hadza hadisun hasan. Man shalla subha fi jama'atin. Siapa yang salat subuh berjamaah, summa qa'ada yadhkurullah. Selepas salat subuh berjamaah dia duduk berzikir mengingat Allah hatta tatlu asyam sampai terbit matahari. Summa yusalli rak'ataini, selepas itu dia salat sunat 2 rakaat. Kanat lahu ka ajri hajjatin wa umrah. Maka dia mendapatkan haji seperti haji dan umrah. Tamah, sempurna. Apa kata Imam Abu Isa At-Tirmidzi dalam kitab Jami' At-Tirmidzi, populer juga dengan nama Sunan At-Tirmidzi, hadza hadisun hasan. Buka kamus, hadza ini hadis hasan baik, hadza hadisun hasan, ini hadis yang baik-baik. Oh, kalau begitu ada hadis tak baik. Padahal yang dimaksud adalah beza antara sahih dengan hasan tipis saja, sikit saja. Kalau sahih cukup 5 syarat, ada sanad, rawi adil, rawi dhabit kuat ingatan, tidak ada syaz, tidak ada illat. Hadis hasan pun juga sama, sanad bersambung, rawinya adil, rawinya dhabit, tidak ada syaz, tidak ada illat. Di mana bezanya? Khafifud dhab. Kalau yang ini tamamud dhab, 100% hafazannya kuat, sedangkan yang hasan khiffatud dhab, khafifud dhab, 75%, tak sampai 100%. Maka dia jatuh kepada hadisun hasan. Paling tinggi hadis sahih, di bawah hadis sahih hadisun hasan, di bawah hadis hasan hadisun dhaif. Banyak sekarang orang menolak hadis dhaif. Kenapa kamu tak mau baca kitab Fadail A'mal yang ditulis oleh Zakaria Kandahlawi? Itu hadis dhaif. Saya tak mau pakai hadis dhaif. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Hadis dhaif. Hadis dhaif. Saya tak mau pakai hadis dhaif. Kalau hadis dhaif tidak diterima, mengapa Imam Tirmidzi menulis hadis dhaif dalam Sunan Tirmidzi? Mengapa Imam Ahmad bin Ambal yang bergelar Amirul Mukminin fil hadis ada hadis dhaif dalam Musnad Ahmad bin Ambal? Bahkan Imam Bukhari sendiri menulis hadis dhaif, tapi bukan dalam Sahih Bukhari. Di mana ada hadis dhaif yang ditulis oleh Imam Bukhari? Dalam kitab Adabul Mufrad. Bahkan guru Imam Syafi'i bernama Imam Malik bin Anas meninggal tahun 179 menulis ada hadis dhaif. Di mana dia tulis ada hadis dhaif? Dalam kitab Muwatta Malik. Apa maknanya? Hadis dhaif boleh diamalkan. Bahkan kata Imam An-Nawawi, ajma'al ulama ala jawazil amal bil hadis dhaif. Sepakat ijma' ulama boleh mengamalkan hadis dhaif, tapi tentu bersyarat. Apa syarat-syarat boleh mengamalkan hadis dhaif? Disebutkan oleh Imam Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti dalam kitabnya Tadribur Rawi, Syarah Taqrib An-Nawawi. Imam Nawawi ada menulis kitab Taqrib, tapi rasanya kitab Taqrib ini susah difahami oleh orang awam. Maka datanglah Imam An-Nawawi mensyarah kitab ini. Maka dia tulis Tadribur Rawi, Syarah Taqrib An-Nawawi. Apa kata Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti? Meninggal tahun 911 Hijrah. Kata dia syarat boleh mengamalkan hadis dhaif mesti ada 5 syarat. Yang pertama, hadis dhaif itu bukan dalam masalah akidah. Sifat Allah, surga dan neraka, tentang masalah hari kiamat, tentang masalah tauhid, tentang masalah akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Yang kedua, hadis dhaif itu bukan dalam masalah hukum halal haram makruh mubah. Li isbatil halal wal haram, bukan sebagai hujjah dalil halal dan haram. Yang ketiga, dia masih bernaung di bawah hadis sahih. Yang keempat, tidak ada periwayatnya yang kadzab. Karena kalau ada periwayatnya rawinya kadzab, maka hadis itu bukan dhaif tapi hadis maudhu'. Yang kelima, fadail amal. Motivasi memberikan fadail amal. Utlubil ilma walau bisin. Tuntutlah ilmu walau ke negeri Cina. Datanglah seorang mubaligh, seorang ustaz memberikan tazkirah di masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para jamaah sekalian, mari kita kirim anak-anak kita untuk menuntut ilmu fi sabilillah. Kerana Nabi pernah bersabda, utlubil ilma walau bisin. Tuntutlah ilmu walau ke negeri Cina. Datang seorang penuntut tegak, wahai ustaz, itu hadis dhaif, tak boleh diamalkan. Hadis dhaif tetap boleh diamalkan karena dia tidak dalam masalah akidah. Dia bukan dalam masalah menetapkan halal haram. Tidak ada periwayatnya yang kadzab. Dan dia pula untuk fadail amal, memotivasi amal. Utlubil ilma walau bisin. Tuntutlah ilmu walau ke negeri Cina. Boleh disampaikan, tapi disebutkan ini hadis dhaif